Insellmilkom eżis il-ġurnata tajba u l-paċi ma'kom. Sa nintaqgħu ftit 3 minuti, ma nafx hemm 3 minuti, ma dan il-mulej qaddis li sejjaħ lilu nnifsu raj, imma raj tajjeb. Ħataraw dawn il-ftit clips fuq ir-raj waqt li qed isimgħu il-ħnaġ kejknini kantaw dan is-salm qaddis il-mulej u r-raj tiegħi. The Lord is my shepherd. Intaqa' miegħu personalment, qed jistennik. Araħ kollu u fil-comments għajdlu grazzi, raj qaddis, grazzi. Nsellmilkom. The Lord is my shepherd.